Baa kaba, Dek? Cari Uda? Indak, Da. Ka maisi aia galon. Oh, maisi galon. Angko kok. Oh, tanang, Dek. Jan ka maisi galon, maisi ati Adiak juo Uda bisa. Uda. Yo, cari. Bray! Bray! Oi! Oi. Wah, apo parsian? Ado, ado. Manantu, ah? Minantu. Calon. Ado cewek awak diimbau, eh. Ado cewek nyo di sie surang. Ha, beko nyo tahu talamak jo cewek lai. Awak disuruah e deh. Ha, tu nan kalamahan dek inyo sae. Duduak, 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 duduak. Yo, Da, makasih, Da. Yo. Oh iyo, Da, kalau boleh tahu, aia galon ko sumbernyo dari ma, Da? Heh, kalau sumber aia galon ko, Diak, dari Talang, Dik, dari gunuang asli bana tu, ah. Ah, tu? Itu bahan baku mah, Diak, lah diuji di Badan POM, lulus deh. Bakteri mah 0,0. Ah, bukti e, Da? Hah, dari dinas kesehatan bana ko, Dik. Eh, aku suruah dia. Ah. Caliak lu. Ya. Lulus, Dik, aman ko. Wih, iyo mah, Da. Heh, Dik ndak tahu. Ah, iyolah, Da, eh. Lamo-lamo tu, Bray. Modus dong, mah. Aneh lah. Ma, galon, Ma. Galon sia, Nak? Galon awak, Ma. Sia manyuruah datang kamari? Ndak ado doh, Ma. Cuman awak manawari Ama tu, ado galon. Oh. Tapi Ama lah ado langganan di urang, Nak, ko, ah. Baa tu? Oh. Ah, iyolah, Ma. Ndak baa doh, Ma. Awak bawa caliak, Ma. Ah, maaf sajo. Jadi, Ma. Oh, Pak, lah, Pak. Eh, elok lah karajo, Bray. Ih, iko malu jan. Wah, Dek, ka ado antaan ka Honda? Ndak usah lah, Da. Uda ndak tega cari adiak bagalon model tu. Tu barek kalau adiak, 19 kilo barek tu adiak. Yo, ndak usah lah, Da. Iyolah. Ndak usah. Barek adiak sekilonyo, baru balon bara lah bareknyo ko, ah. Iyolah, kalau Uda mamaso, ah, baiklah Uda. Ah, itu. Ayo, Da. Tunggu, Dek. Di siko, Dek. Kalau maisi galon, mah, dapek galeh ciek, Dek. Wih, rancak lo mah, Da. Iyolah. Ah, arago bara, Da? Arago murah. Limo ribu, eh. Limo ribu, Da. Oh, iyo, ko pitih, Da. Lupo lagi ka Uda. Ambiak. Ah. Elok Uda lai. Uda, ah. Uda. Kama motor Dek, Bang? Honda awak yang sinan, Da. Tu, yang merah tu? Iyo, Da. Tu ojek tu? Indak, laki awak mah, Da. Laki Dek? Iyo. Hah, baa kok Uda latan ka bawah, Da? Angkek sadang, Dek. Hah? Kalau pitih limo ribu lai. Aku dah. Ha, ha, ha. Yo, angkek sadang. Makasih, Da. Ma, pulang lai. Lamo bana, Ma, nak kangekan, ah. Manga sinan tu, ah. Batota je. Lah. Yo, Mak. Bang. Eh, lamo nak mau mari kalua, Mak. Eh. Kak. Cukup lah. Ha, deh. Betul, Mak. Astagfirullahaladzim. Kau dah ada umur, Mak, sekarang. Apa kata tu lah? Boy! Boy! Yo! Pakai oto ah! Hei, lamo bana. Yo. Pakai oto ah! Yo. Wah, pandai oto tu pakai. Cuba tu buka aku ah. Tongkat tu lah. Iko, iko buka mah. Oh, mandi. Indak, indak, itu amak kan. Urang tu betul dah. Lain indak, Mak? Talambek Mak tibo, Mak. Ah, urusan banyak, Mak. Galon lah depot, indak iko se ciek nan baurus urang, Mak. Iyo, iyo. Iko baa, kau barantakan, Mak. Eh, ciek mau suruah maurus. Si Bren awak suruah, Mak. Eh, lain karajo. Oh, beda tahu. Bos gadang tibo ndak apa mati. Bagan. Eh, manusia urang. Iyo. Oh. Nah, kan pokoknyo harus rajin karajo, kan, harus semangat. Bia bakambang usaho awak. Nah, lai nak kata. Hah? Kalau lai pacayo, Mak, jo awak, usaho awak aman, Mak. Ibarat kato, Mak, iko lah makanan awak, Mak. Nah, tu iyo tu, kan. Nah, itu tu, kan. Nah, kan harus pandai informasi nan ampek awak. Supayo biasonyo sauto, Mak. Ah, duo oto kalau nak jalan lai. Tananglah, Mak. S3 marketing awak ngeri, Mak. Marketing? Ya. Nah, kan SD nak tamat dah. Ah, ya, ya, biar nambah kopi dah. Ya, baraja. Mau tak saya nah. Marketing lah, Cik. SD nak tamat. Ko, Mak. Onde. Eh, tu mantap lah kan. Kan nak minum lah, Cik, ya? Lawak lah, peh, Mak. Minum Mak, apa nak? Ba, usaho yang dia pun, Mak. Alhamdulillah, lancar. Ado pe awak buka cabang baru lo, ndak? Alai, cuman karyawan lo sogok. Apo pahlawan tu, Mak, yang minum kopi tu? Wah, ndak, apa, maleh, ah? Maleh, Mak. Banyak lah. Ya, awak mah cewek-cewek kan ada tu. Kau? Ya, dia lah. Bah, betul tu, Mak. Kamu dapik minum lah, indak, awak? Baik, Mak. Minum, Mak. Minum, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, santiang makan dek kopi. Eh, man. Alun! Alun! Alun, Pak! Oh, alun! Bara galon, Dek, dah? Ado galon, Dek? Yo. 53, Dek. Betul, urang mana? Jangan aku, dah aku takaja, Mak. Pak, Pak. Dah. Ayo. Dah. Ayo. Ah, oke dah. Wih, susah, Pak. Ayo, pulang, weh. Hai. Kurang putih dah, Pak. Mana kan dah? Pinjua galon, Mak. Eh, indak galon tu jua, Cik Rokan. Jua aia-aia jua. Eh, ya, ya, ya. Bara nak kan jua je tau. 50, Mak. Oh, kan. Galon tu 45, Cik. 50 tu kalau lah jua aia. Boleh makan kau? Nyo nak, nak lah tantu nyo, Mak. Eh, lah, lah. Itu jan ka siko masuak, eh. Ah, setor lo. Main masuak tu, eh. Iyo, awak. Tak suka. Dima urang isi galon ko yo? Kayak di siko lah. Le, dari Banda Buek bajalan le. Inyo ka urang tu. Ah, cari, Dek. Hah? Siko tampek isi galon, dah? Ndak, Dek. Tampek isi sumua. Oh, tampek isi sumua. Dah, isi dah. Eh, Mak. Nan mancaliak urusan tu, ah. Dah buat, dah. Ha. Isi galon siko, Mak. Yo, siko isi galon. Siko isi sumua siko. Indak. Ah, Mas dah. Ah, iyo. Nah, awak abak payah. Dek. Dek. Mancong-mancong lah masuak dalam, ah. Sia sanak alun ko? Muat lah sanak alun ko. Awak pai manawarkan galon siko, Tek. Baa masan galon, Tek, Tek? Oh, manjua galon, nak? Jaleh ang manggaleh galon. Mancong-mancong masuak ka rumah ambo. Yo ndak ado sopan santun ang, Tek, dah. Maaf yo, Tek. Kalau ndak nio, Tek, masan galon lah, awak baok sili, Tek, ah. Bia-bia lah lai. Lah datang ka dalam ka ambo lo kalua li. Bisuak ko, kalau manggaleh galon tu, agak sopan masuak rumah urang, Tek. Nyoncong ah lo. Ayolah, a barang kang jua galon angko. Lah baok ka dalam ka ambo lo kalua li. Ah, itu makasih wak, Tek. Kalau harago, yo murah nyo, Tek. Kalau urang lain, wak jua 5.000, Tek. Tapi kalau ka Etek dek nampak kayo kan, 10.000 sajolah, Tek. Ayo, nak. Malu yo mulut urang, ah. Kok tahu urang mambali galon 5.000. Ayolah, ka pitih, ah. Makasih yo, Tek. Wak pulang lo, Tek. Oi, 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 tunggu lo. Ah, Tek. Alah, sakali ko ang jua galon 10.000 nah. Bisuak jan ang jua lai. Iyo nah, kayo ambo, abih pitih ambo dek ang, ah. Mambali galon ang panjang tu, eh. Ini parik. Geser ka muko, ya. Lah jaleh ko parik lah kanai siko. Ulang, ulang. Ayah, eh. Sudah ada, hai. Sudah. Naik lah, nak. Di ma kanai ko dek galon se lah panuah, ah. Bisa, mah. Capek. Bisa lah, mah. Lain, capek. Ya kan? Siko duo, Mak. Siko, Mak. Ndak bisa galon ko bajalan surang ka rumah. Hah? Eh, karambia ya. Ndak bisa galon ko bajalan surang, nak pakai karyawan ko, dah. Baa caro ko, Mak? Iyo, jadi tampek ambo tu ado antar jemput. Manga awak ambo mambawa surang. Sananglah di rumah. Ha, bia karyawan ambo manjapuik ka rumah. Beko tambah lo bayia, Mak. Indak, tambah-tambah saketek nyo. Ha, tu beko mak agiah lo kupon, mak agiah lo galeh. Manga awak manjapuik-japuik, ripek-ripek beko, Mak. Indak siko. Aku iyo, tak nak siko, Mak. Ayo, tak nak siko lah. Balik, balik, balik. Eh, situ kami pulang, Mak. Ah, iyo, iyo. Sini, Mak. Iyo. Oh, iyo. Alamat dari ma, ka ma mantan, Mak? Eh, iyo, lupo, Mak. Di jalan apo tu? Oh, jalan RA Kartini. Ah, iyo, iyo. Iyo lah. Mak. Jalan, Mak. Wah, ai ndak bataratik. Wah. Bah, lah, siap, bah. Lah, Mak. Salasai lah. Bah, kan? Ndak litak karajo ko? Iyo, Mak. Ah, itu, apo lai iko ko usaho awak surang. Itu, Mak. Baragam nan tibo, baragam lo gaya, Mak. Kan tahu nakan tu, ah. Jadi, pandai-pandai awak kan, bawa jo palanggan tu. Babakicik urang kan, ah, palanggan tu adalah rajo. Jadi, pandai-pandai awak malayani konsumen tu. Ah, leleh nakan tu. Ah, jan nakan beda-bedaan. Baru beko rancak, eh. Ah, tu agak bayo servis nakan. Beko buruak, eh, nakan lengan-lengan se. Atau nyo kayo, ah, nakan tangguang servis tu. Agak bansik nakan lengan-lengan juo. Anak amuah marito tu kan. Ha, wak samo ratuan pelanggan tu nyo samo-samo mambayia mah. Eleh nakan tu. Ha, jadi icik lai kana, amak dulu usaho kapa depo kan. Weh. Ha, jadi, kalau lai barasil iko awak pai pulau tu nah. Weh, padih, Mak. Ha. Bilo tu, Mak? Ha, iyo, ciek-ciek dah. Eleh nakan dah. Lah, amak tutuik dah. Eh. Makan apo? Anek juo karajo saharian. Main tu. Eh, siko ang duduak. Tu di ma siko? Di sinan doh. Eh, iyo nak urang ngecek modang tu. Karajo nan basuruah deh, lah sudah ang karajo ai. Alah, malah kajun sudah lah. Ah, tu ah. Anek tu doh, angen nai galon tu ah. Tu galon baru tibo tadi ah, sudah mabali nah. A guno diangen, Mak, jadi galon tu bisa langsuang minum ah. Ayo nak mambaco koran cabik ah. Lah nampak dah tarang di talingo ah. Banyak sakik paruik urang dek minum aia galon ko. Heh, Ama kan ndak jaleh. Ama tu kudet bana. Ambo lo kecek mudek. Kudet mah ndak budek doh, kurang update. Oh, yo jaleh lah kecek ah. Lah jaleh zaman kini mah, lah canggih, lah modern mah. Jadi aia-aia tu mah, jan cameh lah mah leh. Alah diuji lo dek Badan POM. Jadi, nol bakteri. Jadi, aman diminum. Oh, mode itu. Lai tau mah nah. Jaleh lo model ang ni. Mu matetes ang nyo. Uleh lai cadiak ang ini gitu eh. Banyak lah sana mah. Ah, betul. Uang bau nah. Dah, numpang tanyo ciek dah. Di ma komplek RA Kartini siko dah? RA Kartini? RA Kartini ado siko doh, Bang. RA Kartini ka bawah tu, Bang. Siko Cempako Permai yo, Bang. Oh, berarti jauah bawah tu, dah? Yo, tu agak satangah jam lah, Bang. Ayolah dah. Yo. Makasih dah. Yo, Bang. Yo, Bang. Yo dah. Yo, tanyo kan. Kan leman samo awak tu. Jadi dah kan. Semangat karajo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ha, ha. Ampun jo maaf, oi, kami puhunkan pado dunsanak alek nan tibo, oi, sambuiklah salam, oi, kami ucapkan.